Zoo na, tsoom phooj tsoom ywg na, no rov qab tuaj muab ntses dua lawm thiab na yom. Ob tug no tab tom muab lub moos cab tas na, hla dej, cab hla dej na, dej ces peb lawv ntawd na. Ntses ntawd na, dej qhuav tas no tshuav dej me no xwb, muab tas qhov ntawd ces lawv sab tim no mus na, twb lawv tim nram tus qab mws ntawm no rau tim qhov xaus kiag ntawm lub moos xaus tim na, rau ntawm no ces yeej yuav tau thiab yom. Lub pas dej no kuj loj kawg nkaus na, dej ntshiab si xwb. Dej dawb paug na, ntshiab si, dej dawb paug na, peb lub pas no ib pliag peb yuav coj kom puv nkaus lub pas no na. Cab koj mus pem toj yog. Cab koj mus kawg nkaus lub moos lawm. Cab kom kawg nkaus li kau. Kom cam lawm. Cab kom lub moos ti nkaus tim txoj xeeb tim kawg ko. Ob tug no, ob tug no tseem cuab lub tid tag lawm, lub tid lub nram qhov no dawb paug no na, mus rau nram tid no lawm thiab. Ib no rov qab cuab no na, cab no, cab no tas hauv no thiab los rau ntawm qhov ntug mws no na. Aib Pov nqes hauv qab yog Aib Pov. Lawv, bắt đầu á, làm việc đi. Bắt đầu làm việc đi anh em ơi. Tsuav txoj ko. Qe luaj os. Nqes kiag, tseem na. No, tus no luam tiag na, tus no nqes mus qhov na. Nyob Nyab Laj no peb txhom ntses ces peb txhom li no xwb na. Muab mus tav rau ces koj nqes mus da da si no xwb yom, ib pliag yeej laib ntses lawm na. Tus no tseem tab tom yuav npaj nqes na. Thiab tus no na tab tom luam dej tas tas, keej dej tas tas, cov no yog cov tub Hmoob nyob ze cov dej loj xwb mas keej zaub dej tiag tiag li na. Nyob tib co nram pas tauv tuaj ntag na. Txhob mas tub, tau lawm. Keej dej tas tas, dej ntiav tas tas. Nqes niag. Tab tom mus tuaj puag tim qhov ntug tim tuaj ntawd. Huab cua kuj no kawg nkaus tsoom phooj tsoom ywg. Tuaj rau ntawm Nyab Laj teb no mas huab cua no kawg nkaus li na. Cua no no li los peb kuj tuaj muab ntses noj ua si thiab. Tuaj kawm no ces tau pas yas nyiaj pub pab niam pab txiv thiab na yom, ces tau pab niam pab txiv pas yas thiab ces tuaj muab ntses no coj noj ua si thiab na. Noj thiab pab pas yas me ntsis thiab na yom. Koj ntawd na. Lawv koj nram no na. Tab tom rub tshuav ntses ntawd na, cawv tag lawm daws lawm os mas na. Mas tim ib tug loj tas tas no ob neeg tab tom daws na, kom tsis yeej li ntses na yom. Loj tiag na. Nim no tab tom daws ntses, daws tas zog xwb no na. Tus no tab tom nqa hnab pais na. Muab hnab pov pais hauv dej na, tab tom pov rau cov tid los rau ntses. Mas mag tau kawg kiag thiab na. Tseem tab tom daws ntses. No tsis mus, no no li, nyob saum no ib pliag mam mus. Nqes xwb, yeej nqes xwb ntag. Nqes ntag ho. Ua mas tus loj loj tas tas dawb paug xwb na. Ntses loj tiag tiag na, tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws. Ntses loj tiag na. Tuaj mus txhom ntses no tas tas na, no tas tas thiab tab sis mas qhi ntses dhau thiab na. Coj ob peb tug rau hnab tod na, tab sis tsis tau tham thaij. Ib pliag mam thaij nej sawv daws peb saib ua ke na. Saib na, tseem yuav cuab Hmoob no seb ho zoo li cas na. Mas dawb, ntses na. Mas tus loj tas tas. Saib tus no no xwb na, mas ib co rau pem no thiab na. Saib seb puas yog cov Hmoob noj ntses, puas yog cov daws ntses no. Mas zoo tas tas na, tab sis no tiag tiag. Lub li koj nram koj tus loj no pem. Pas nais no. Mas ib tug tom no na, tus tom no mas loj tshaj plaws li na. Loj tas tas na. Tus koj ntses tsi? Loj tas tas na. Tib nqa saib zoj cov loj luaj li. Ub, loj tiag tiag. Tus hauv qab no thiab na, nqa tau haib tas tas na, haib tiag tiag na. Cov no keej daws ntses tshaj plaws. Cov no yog cov Hmoob Loob Xas na, nyob 516, keej daws ntses tiag tiag yog no. Koj npe hu cas, puas yog hu Ntsuag na? Ntses Leev os. Ntses Leev. Ua, loj tas tas na ntses na. Peb sawv daws saib kom ze ntsis, seb loj cas, loj tiag tiag na. Ib tug no ob tug no thiaj muaj ib lus na. Dab tsi tus ntau kawg, tseem tid thiab. Tus loj lawv nqa tid lawm thiab na, tab tom ntau kawg na. Tus loj yog loj nqa pem lawm. Tus no tus Ntses Leev. Ib co loj loj xwb. Tus yog na. Tus no tus loj tshaj plaws na. Cov no loj xwb, tod pliag mas npaj sawv daws saib ua ke na. Saib dawb, loj tas tas na. Ib tig tuaj tom no saib. Loj tiag tiag, ib tug loj muab ntsaum hauv lawm. Saib pem no coob tas tas na. Tso pem no. Tus no muab qe ob tus no. Ib tsa saib soj, coob ua cas. Ib laim ib tsa saib soj. Tub pa. Mas coob tas tas na. Yog no ces daws tsib tug nkaus na, mas tej qhov chaw xwb. Sib cov daws hauv no xwb na. Mas loj tas tas, sib cov daws xwb. Tso kom deb deb tsis chob ceg. Zoo niam ho los zoo xyoo. Cov no twb cov keej keej daws ntses xwb na. Keej keej daws ntses xwb. Moo mas tu zom zaws. Ces loj tas tas na. Thaij kom ze me ntsis thiaj paub tias loj mus cas na. Ib sab hauv hnab soj. Luaj li. Tsis pom. Sib zog nti dhau tawg paj paug. Tus yim na, peb ua muab ntses ntxov tas tas na, tab sis mas lig tiag tiag peb mam tau noj na. Peb sawv daws noj ua ke, ntses qab kawg nkaus na, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, tsoom saib sawv daws, los peb sib cog nrog peb noj nqaij ntses, muab txhua tsav txhua yam li na. Peb ces noj qab tiag tiag. Yog no tseem faib faib ntses, peb nws puas faib tus loj rau kuv. Ntses peb ci na. Tsis tshua ntxim qab, tab sis qab tas tas na, kuv nyiag zog lawm. Peb tsuas ci no xwb. Yog no ces tseem hluas kawg tab sis ci ntses no ces zoo ib yam yawg laus thiab xwb. Sib tw tuaj, ntses. Hais tiag tiag na. Li no mas thiaj li noj tom hav zoov xwb.